Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nyiam txog kuv cov nkauj yom. Yog hais tias leej twg ho nyiam txog kuv cov nkauj thiab no los ho pab kom tiv tam thiab ho pab share pab like rau kuv thiab yom. Tseem ceeb tshaj plaws yog peb ua YouTube no ces yeej xav kom sawv daws pab txhawb dej siab pab kom like thiab ho pab los saib peb cov nkauj thiab yom. Yog li ntawd yog leej twg tsis tau pab kom like thiab kom tiv tam rau kuv, thov nej pab nyem hauv qab no thiab yom. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg nyiam los saib kuv cov nkauj na yom. Rau qhov tias muaj ib co phooj ywg lawv pheej hais rau kuv hais tias ua li cas kuv tsis tawm nkauj li lawm no na yom. Twb yeej vim yog hais tias ib no los yog yus ua nkauj no ces kev loo peev nws ntau thiab yom. Kev loo peev nws ntau thiab nws haj tseem ua rau yus, yog tias yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis xav maj ua tau nkauj na yom. Yog li ntawd peb thiaj li ntev ntev mam li los tshwm mam li los tawm thiab. Ib qho tseem ceeb tiag los kuv yeej tsis tau los ua YouTube li na yom, ces kuv nyuam qhuav los ua YouTube xwb na yom, ces nyuam qhuav los ua tau ib hlis no xwb yom. Ces kuv thiaj li xav hais tias yog kuv ua YouTube lawm no ces kuv xav ua ib co video thiab ua nkauj rau nej sawv daws tau saib na yom. Ces kuv thiaj nyuam qhuav ua xwb na. Yog hais tias leej twg ho xav hais tias kom peb ua nam li cas los kuj comment rau hauv qab no yom. Peb mam li ua rau nej saib thiab. Leej twg ho nyiam cov nkauj li cas na yom, es xav kom kuv hu no los kuj sau tuaj rau kuv hu rau peb sawv daws tau mloog tau ib yam nkaus na. Ho yog tias leej twg xav kom xws li kuv na yom, es nej ho nyiam raug kuv lub suab, es nej ho xav tias nej yuav hu nkauj nrog kuv, los yog nej yuav xav tias kuv hu nkauj rau nej tshooj YouTube no los nej tiv tam thiab nej ho nug tau ntawm kuv, los yog kuv tus npawb xov tooj yog 0205275442820, los sis kuv tus Facebook sau hais tias Yas Das Vwj no ces yeej pom kuv yom. Li meej los tom no. Kuv hais lus ceev heev xyov nej mloog puas tau yom, tiam sis hnub no peb thiaj nkauj ib hnub nkaus sab heev li na. Koj xav li cas xwb qhov wb los hu nkauj ua ke no? Zoo siab heev thiab ua tsaug ntau uas tseem tau nrog Yas Das Vwj hu nkauj ua ke na. Tsis ua nrog tsis tshua phim Yas Das Vwj los thov sawv daws txhob txhua yam vim rau qhov hais tias los hu nkauj uas ib txoj nkauj tu tu siab rau peb tau mloog xwb. Es txawm hu tau phem thiab tsis zoo qhov twg los sawv daws ho qhia mam xyaum dua na. Ua tsaug ntau uas sawv daws ho pab mloog los pab txhawb nqa wb thiab thov ho pab txhawb nqa rau wb mus rau yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau na. Bye bye. Nyob zoo os tag nrho cov phooj ywg, kuv yuav coj nej mus saib thiab mus noog txog hais tias vim li cas phauj los ua txoj lab qhov no na yom, es phauj yuav tu siab ua luaj li na yom, thiab tshuab tshuab tsham na yom, phauj quaj tag nrho vim rau qhov hais tias tej zaum yuav raug phauj lub neej los yog li cas. Yog tias leej twg xav paub ces raws kuv qab los kuv coj nej mus noog phauj yom. Ok, phauj nyob zoo os, yog li ntawd no koj hais rau cov phooj ywg sawv daws tias yog vim li cas koj dab tsi ne ho quaj txoj lab qhov ne txog ntawm dej ib yam ho lub npe hais tias dej nrov, dej nrov tsis tau dej haus na yom. Es yog vim li cas koj ua txoj lab qhov no es koj ho quaj thiab koj ho tu siab, ho yog es puas raug koj lub neej los yog li cas no na yom? Ntawm no twb yog nej zaj nkauj no raws raws kuv lub neej kuv tu tu siab kuv thiaj quaj. Puas yog? Yog li ntawd no koj puas muaj qhov lus faj rau tag nrho ib tsoom phooj ywg paub hais tias kom cov tub cov nyab na yom es kom hlub niam txiv thiab yog ua li no rau niam txiv ces niam txiv yuav muaj kev tu siab thiab npaum li cas thiab yus lub txiaj lub ntsig yus tau tu cov me tub me nyuam puag thaum liab ntsha tsuas los na yom, es thaum kawg na lawv ho tsis yuav yus li no na yom, yus yuav muaj dab tsi qhia rau lawv kom lawv hloov pauv thiab los hlub cov laus, yog tsis hlub cov laus yuav npam thiab los, los yog hais tias yuav khaum lawv no na yom. Es hais rau tag nrho peb cov niam txiv Hmoob nyob pem toj nram hav sawv daws paub hais tias txoj kev yug tau tub tau kiv tej niag pab no luag tsis hlub es luag muab ntiab tawm mus es yuav mus nyob qhov twg es luag yug tau luag es tu luag loj es luag cia li twb ntshai tsam dej nrov tsis tau dej haus taws nrov tsis tau taws rauv es thiaj li yug tej me tub me nyuam no ua cas luag ho tsis hlub luag tseem muab yus ntiab tawm thiab no yuav mus nyob qhov twg. Xav rau tej no kom sawv daws ho txhob ua ib zaug ntxiv na. Es kom hlub niam hlub txiv thiab os, es tej niam tej txiv luag tu tu hlob luag yug tau los luag tu tu hlob es luag niam ntsa ntsa ib tug me kab tom ib tug me ntsaum tom es luag niam plhws ntshis xwb es thiaj hlob es zeg no no xav thov kom sawv daws ho pab hlub thiab os, es pab hlub niam hlub txiv kom txhob txom txom nyem thiab. Kuv hais li no rau nej sawv daws hnov. Li ntawd tso, yog li ntawd yog hais tias leej twg na yom uas nws muaj niam muaj txiv uas muaj hnub nyoog lawm no los nws tsis txhob qias yom, tsis txhob qias thiab ho sib hlub yom, vim rau qhov hais tias nyiaj txiag yus khwv tau na, nco ntsoov hais tias yus niam thiab yus txiv yus khwv tsis tau. Li ntawd fam tiv tam txoj nkauj no thiab muaj lub npe nkauj hais tias dej nrov tsis tau dej haus, hu los ntawm Yada thiab Lis Meej. Ua tsaug, sib ntsib dua, bye bye.